iti isasangbay kakabsat iti aldaw nga Sabath ket kayat mi iti agyaman kini Apo Dios ket patyen mi nga iti panagyaman mi ket kayat yumet iti makikadua kada kami kakabsat. Pagsipod ta daytoy nga lawas ket nabindisyonan tayo. Daytoy nga lawas ket naisangsangayan na narikna tayo dayjay kinadeket ni Apo Dios ket hinted na dayjay ayat na kada tayo. Babaen iti panang bendisyon na, babaen iti panangayaywan na kada tayo ket nakadanon tayo kakabsat iti aldaw a nasantuan ket aginana tayo maki urnong tayo kadigiti anak ni Apo Dios. Tapno akas maysa nga bagi, maysa nga familia ti iglesia ni Apo Dios ket rumangay gapu iti adda tayo nga maited kakabsat nga kontribusyon uray pay iti presensya tayo ken nang runumaten iti panakibingay tayo iti leksyon iti eskwela sabatina. Kitagyaman tayo kakabsat at sipot ta ni Apo Dios ket inikkan na tayo manen kada ito nagundaway. Ket adda tayon kakabsat iti lesson number 4 iti libro iti Genesis. Ket kayat ko itagyaman kada ito'y nagundaway at sipod ta idi napan nga Sabado kakabsat idi nagiinadal tayo nakadado digiti kakabsat nga kadwa tayo babaruda kakabsat they are new tadi di naganda ket idi nagparangda dapat di nag-message kanya iti messenger ket inbaga nga ni Apo Dios ti madaydayaw da bendisyonan kada ito'y programa tayo, dahil panangilawlawag tayo sa iti summary, iti leksyon tayo. Ket ni Apo Dios iti kayat ko nga imaitagay. Ni Apo Dios iti kayat ko madaydayaw. Ket ni Apo Dios laeng ko makabsat iti addang nga kitain tayo nga paggapuan dagiti bendisyon, paggapuan dagiti aming nga naimbag nga ipaay na kada tayo. Iti paulo na iti leksyon tayo kabsat ket ilayos. Agkararag tayo kakabsat. Naindak lang na Diyos kada ito nga oras, italgaw mo na santuan. Agyaman kami, taumay kami manen, nga dumawat itatrunom anaknuan iti ayat ken parabot. Iti tulong ken bendisyon mo. Bendisyon nga ited mo kumakada kami, iti Santong Espiritu. Tulong tapno dayjay nga panakiadda kada kami iti Santong Espiritu ket nalawag ti panagiinadal mi Ama. Tapno iti leksyon na kayat mo nga idanon kada kami. Ket agbalinto nga pudno nga paset ti Espiritu nga panagbiag mi. Ket iti panakirelasyon mi ken ka, iti panakipagpagnami ken ka. Ket agbalinto Ama nga naragsak ken pudno. Bendisyonan na kami. Bendisyonan dagiti kakabsat nga kadwa mi nga agadalitatan. Bendisyonan nang nangruna iti saom. Itinagan na po may sus dinawat ni digitoy. Amen. Lesson number 4. Kilayos. Pinadadal tayo kakabsat iti lesson number 1 to 3. Iti panang parswa ni Apo Dios. Iti panakatinag iti tao, iti basol, ken dayjay nga in patawid ni Cain, nga isu kakabsat iti agturturong nga mangitultuloy kada ito leksyon tayo. Namuan tayo, ta isod ti pinili kakabsat, nga itinagan ni Apo Dios, ket isuna iti Jehovah Jireh. Actually, nakadado kakabsat itinagan ni Apo Dios iti Biblia, and it has their own meanings. Ngamga po iti libro iti Genesis. Pinili kakabsat na ito inagan ni Apo Dios na Jehovah Jireh because God is the provider. No adday iti pagkasapulan iti tao, adday iti ited ni Apo Dios asungbat tapno mapnet masungbatan dayjay a pagkasapulan iti tao. Naadal tayo kakabsat nga gapu iti panagsalungasing ni Adan ken ni Eva.
Pinaruar ni Apo Diyos isuda iti harden ti Eden. Pinaiwanan ni Apo Diyos iti harden kadagiti anghel. Dilakit nga sumrek kakabsat, dagitoy nga pinarsuana nga nagbasulen, ket pumurusda ken manganda kadagiti bunga iti kayo iti biyag. Ket numampay no nagbasulda, adda dantulatan nga agbibiyag iti agnanayon. God did not form. Dayahan nang inpalubos kakabsat nga kasjay ti mapasamak. Taapay, ikam kay ti example kakabsat. Iti agdama nga kasasaad tayo. Nungay adda iti paset iti pamilya nga nagsakit. Nungay iti sakit na kakabsat ket cancer. Just imagine, no agtawon kuma dayjay ay ayaten tayo iti paset iti biyag iti 50. Imay iti sakit cancer. No saan amatay? Anya langinin kakabsat iti panagsagaba dagitoy nga ay ayaten. Tagtultuloy nga agnanayong ingganat iti agnanayong. Nga dayjay nga sakit a cancer, na ut-ut, mangibus iti pigsa ken biag kadakwada. Ngem saan damet amatay. Isu nga idi nga insurat ni Juan, iti kapitulo 14, versikulo 13, iti libro, iti Apokalipsis ko na, nagasat dagiti matay ken Kristo. Niya po Diyos kabsat amuna. Nga idin nga nagbasol iti tao, adda iti sumbat na. Inted na dayjay kari, inadal tayo Genesis 3:15, ket dayjay nga kari kakabsat, isu iti inayaywanan dagitoy nga anak ni Apo Diyos. Tauray pay idi nga imayen ni Cain, pinatay na iti kabsat na, ket madusa iti mamingpito. Ket imaymit dayjay kapututan ni Cain. Ket madusa gaputa tinawid na dayjay kababalin ni Cain, nadusa ni Lamek iti maminpitupulo apito. Sumrek tayo kakabsat iti leksyon tayo iti daytoy alawas maipanggep iti layos. Nga magyaman tayo, inadal tayo, idinapan nga lawas. Inted ni Apo Diyos, dahil kunanay nga, sabali kapututan, another seed, ni Seth, inted na kini Adan kini Eva, tapno adda iti namnama, adda iti pangurayan da kakabsat, kadayjay akari, iti Genesis 3:15, nga danto dayjay kapunan, when the seed, iti dayjay babae, nga gubatin na dayjay seed, dayjay nga ulag, ket gapo tani Apo Diyos, nangikari, masapul kakabsat, nga ikan na iti panakatungpal, dayjay akarina. Sumrek tayon, iti lesson, tayo itatangalawas, ti layos. Iti paset na mayulo, kunana ni Apo Jesus kakabsat, iti Mateo 24, versikulo 37, basain tayo. Ket kas kadagiti aldaw ni Noe, kas tanto iti ay tuy anak ti tao. Makita tayo kakabsat, nga iti yaay ni Apo Jesus, inted na digiti pagilasina. Kumarkaro, iti panagbasol, iti tataw. Subyan tayo kakabsat, dayjay apanawen ni Noe. Anya iti problema. Basahin tayo iti Genesis kapitulo 6, versikulo 5, ingana iti 7. Basahin tayo kakabsat. Ket nakita ni Jehova, nga iti kinadakes ti tao dakkel ket amin nga arapaap dagiti panunot
ti puso na, dakes la akan kanayon. Ket nagladingit ni Jehova iti panangaramid na ti tao ti daga. Ket napasinnaay iti puso na. Ket ni kinuna ni Jehova, pukawek to iti langa iti daga ti tao a pinarswa, tao man ken ti animal, ken dagiti agkarkarayam, ken dagiti tumatayab iti langit, ta naladingita nakgapu kadakwada. Anya di problema? Imayen kakabsa, dayjay arukod iti dayjay kunatayo nga panaka ukum iti tao. Adda dayjay panagkunkunatay kakabsat nga agpulo kan tulaan. Dayjay iti expression mi iti familia mi kakabsat. Agpulo kan tulaan. Tiriga na, no saan agbilbilang jabang bilbilang, ket agbilbilang laeng ito'y panunot na. Di mo ammo ngay bilang nagaya mong kasyam. Iti kayat na lang asawon kakabsat, iti may sama na panagsasao tayo. Intun no mapuno jay salop. Adda ket adda iti pagtungpalan dayjay nga kinaanos iti maysa nga tao kasjay met kini Apo Dios. Ta nakita ni Apo Dios ti kinadakes ti tao dakkel. Kasano kadakkel na? Tati amin nga adda nga arapaap iti panunot iti puso. When men thinks it was evil. Ulitin ka sa kunana ni Moses, iti amin nga adda iti panunot ken iti puso. Binig a kinadakes. Anya nga rod iti masapul nga ramide. Ket ni Apo Dios kakabsat, imay ken kuana dadya panagsinnaay na. Tanaladingitan iti panangaramid na iti tao iti daga. Ket kunana nagsinnaay iti puso na. Nangaramid iti desisyon. Pukawek to kunana ni Jehova iti tao dito'y daga. Nairamanen dagiti animal. Tumatayab ken dayjay karkaradap kakabsat. Nga isu itinted ni Apo Dios nga iturayan na. Laglagipon tayo, idi nga pinarsuan ni Apo Dios iti tao, God gave Adam the dominion over his creation. Ket idi nga nagbasol iti tao, nairaman digiti aming a pinarsua ni Apo Dios. Jehovah Jireh. Anya iti sungbat ni Apo Dios. Kadaytoy a problema iti tao. Nagpintas kakabsat, ta idjay Genesis 6, versikulo 8 ken 9, kastoy iti naisurat, ket basaen tayo. Ngem ni Noe, nakasarak iti parabor kadagiti mata ti Dios. Ni Noe so ti lalaki analinteg, ken na anay, kadagiti kapututan na, nakipagna, ken ni Noe iti Diyos. Anyan nga nagpintas apan nakilidawan. Umuna, ni Noe nakasarak iti parabor. Gapu kadayjay a parabor. Laglagipon tayo kaksa. Iti takder tayo akas maysa nga Kristiyano. Datayo ket naisalakan tayo babaen ti parabor. We are saved by grace. Kitaan tayo kakabsat, nga idi a nakasarak o nasarakanen ni Noe, dayjay a parabor ni Apo Dios. Nagbalin ni Noe
analintag. I like the description. Taadadtoy kakabsat, no daytoy kuman ni Cain, ingana ken ni Lamek, natumbada. Gapu iti baso. Ulitek, no dadtoy kuma ni Cain, ken ti kapututan na ingana ken ni Lamek, so inadaltay din na panalawas, iti takderda, natumbada, gapu iti baso. Ngam adadtoy ni Noe. Gapu kadayjay ang nasarakan na aparabor. Isuna, nakita ni Apo Diyos nga nalintag. Hindi na pang kami ni Mrs. Rafa ng kabsat gitar lang. Tadangaro di kita projects ko dito. No daduma, ang angawin na ni Bakit. Kaya na nalaglagi pa, di pa pang nalaing akarpintero. Tapno, dagijay ipatakder ko nga poste kakabsat, nat katakder da analintag. Hindi mapang kami nga gagatang ijay may isang paggatangan ni tayo tarlak. Ada nakita ijay ayan digiti kasapulan iti garden kada panagkarpintero. Dagijay patulo kakabsat. Gimata nga, kuna na bakit apay? Kaya ko una, ngayon tuno agarami da, when repair di hinaramid ko, nalintag. Tainto no ikabil mo kabsat, dagijay liting ka adadjay nga tinag, dagijay buli, uno jalandok, di baba. Samon to ikabil, iji abay, dagijay inpatader nga puste. Dagijay kakabsat, iti guide. It is perfect. Nalintag. Isuro mo, dagijay puste, kadagijay liting, tapno dagijay puste, ket agbalin, analintag. Ni Noe, nagbalin, analintag, gaputa nakasararak, uno nasarakan na, ti parabo. Ni Noe, nagbalin nga naan-anay. Unahin kapsat, nung naan-anay ka, awang pagkukurangan. Ulitin ka kapsat, nung naan-anay itimay sa nga tao, naan-anay ka kapsat, awang ti pagkukurangan. Tirukod iti sao anaan-anay is 100%. Idi nga insurat ni Moses nga gapu iti parabor ang nasarakan ni Noe. Inbaga ni Apo Diyos ni Noe ket anya naan-anay. Apay, anyan kakabsat da jami katlo ket ni Noe nakipagna kini Apo Diyos. I like that. Anyan nga kapadasan ni Noe, kapadasan tayo umamit kakabsat niya. Gaputan na birukan tayo, nasarakan tayo met ti parabor. Ngay suna iti manubot tayo. Ket gapu iti manubot tayo kakabsat. Nasarakan tayo dayjay ayat. Inayat tayo, inayat na tayo. Dati kunanan ni Pablo, He first loved us. Nasursuro tayo nga ayatin ni Apo Jesus. Gaputa imong una nga inayat na tayo. Ket gapu kadayjay ayat. Adda kada tayo dayjay ragsak nga mangtungpal dagiti bilbilin. Dati kunanan ni Apo Jesus, nung ay ayatin ta, tungpalin yung dagiti bilbilin ko. Ket gapu ken ni Apo Jesus, kas ken ni Noe, si kakabsat ko ken siya, mabalin tayo nga tumakder iti sangwanan iti Ama, nga naan-anay, taapay ni Apo Jesus, iti nangaramid kada tayo, nga naan-anay. In the joy of daily life, ket adda kada tayo. Oh, for a closer walk with Thee. Tinaldaw kakabsat, mabalintay nga ikanta, ipalubos mo hoy ba, ang makipagnaak ken ka.
Intuloy kakabsat ni Apo Diyos. Dahil desisyon na niya, desisyon na nga punasan na iti tao kundi iti amamin nga ni Malka tumatayab babaen ita niya inbaganan kininue babaen iti layos. Kahit kung makitaan tayo kabsat, no apay nga iti sumarunong kayat ko nga ited dahi inbaga ni Apo Diyos nga instruksyon kininue. Tapay, no agtaginayon nga iti maysa ang managbaso, nga kasisigod kakabsat kit kasalagay ni Lamek nga, dahi ko natin, we are inclined to sin. Dahi ko natin, sapagkat ako ay tao lamang. Kit no kayat tayo magbalin tayo kas kininue, analintag. Laglagi po tayo kakabsat, anyaman nga ibaga ni Apo Diyos. Babaen kadayjay parabor, si aayat tayo ko ba, anang mangtungpal. Basahin tayo iti Kapitulo 6, versikulo 14, ingana 16. Takitaan tayo dayjay very specific nga bilin ni Apo Diyos. Gaputin baganan, nga dadailag iti tao, babaen ti layos, inted na kininue, daytoy nga instructions. Versikulo 14. Agaramid ka iti maysa nga daong, akayo asedro. Aramidem dagiti silsilid iti daong. Ket bitunam to iti uneg ken iti ruar iti gala-gala. Naglawag niya. Adda iti kayo, adda aramidin na daong. Anya nga kayo asedro, cedar. Anya aramidin na bitunam. You have to wax it. Uneg ken iti ruar. May kadwa kakabsat ng instruksyon. Kitaan tayo. Nga idi nga inbaga ni Apo Diyos daytoy. It is specific. Ket ammo ni Noe nga masapol nga nung anya itinbaga na po sa agdengeg wala po. May kadwang instruksyon, una na ket kastoy iti panangaramid mo to. Talugasot a kasiko, manipod ditoy, ingana to'y iti may isang kasiko. Kasiko. One, may isang kasiko. Una na ni Apo Diyos, kastoy ti aramidan to, talugasot a kasiko ti katidog ti daong, 50 a kasiko ti kaakaba dayjay daong, ken 30 a kasiko iti kangato dayjay daong. Wow! A very perfect dimension. Ikabil tayo kakabsat iti meters. Kunana digiti scientist, the length dayjay nga daong is 145 meters. Proportionately, iti width na is 24 meters. Ket iti height na kakabsat, ket 15 meters. Sa inbaganan ni Apo Diyos kakabsat, iti verse 16, kapitulo 16, mangaramid kanto iti maysa nga panglawag iti daong, ket iti may mangitida kanto iti maysa asiko iti kangato, ket iti ruangan ti daong ikabil munto iti bakrang na ket aramidem to atalo a kadsaaran kenkwana. May sa iti baba, may sa iti tinga, may sa iti ngato. Dingdingag ni Noe. Ije puso na, tay suna ket nalintag. Isuna ket agtungpal ken ni Apo Diyos. Wala po. Wala po. No kuma iti tiyempo tay tatakakabsat.
Aday ti may nga pastor, tinbaga na idi ket an inch of pencil is better than a mile of memory. Hantay ka nga pagtaltalkan da ito'y memoryata yung website. No, da iti instruction, surat. Tapay into no na isurat tayo. Saan tayo ton nga nalaka ang malipatan. Actually, sometimes it's very, very practical. Kadigiti cellphone ko kakabsat. Adat to jay Sabbath school lesson quarterly. Tas sa dinungan nga ayan ko kakabsat, uray nung I go out to exercise sa panak nga agbike, dayay kang ko namin padjak for life. Umay dayay panaginan. Kahit nung nagtugaw ako, taginanaap, what I do is, alayot na ito cellphone. Apanak ija setting, lukatak kakabsat, ijay quarterly. Kahit intun no, with inspiration, umay dahil may isa nga kapanunutan, isurat ko nga sigod, ija babaen, ija ayan nga leksyon kakabsat. Anya nga tanukas niya ninuwe. Ta iti na isurat kakabsat, denggen tayo, iti na isurat, iti verse 15, kuna na ti versikulo 15, ket kastoy iti panangaramid munto, kunana, talo akad sa aral. Idi nalpasen ti instruction, kayo, bitunam, kastoy ti rukod na, katidog na, kangato na, kakaba na, talo akag sa aran, adda iti tawa na, da arwangan na. Denggen nyo kabsat, iti versikulo 16. Naisurat ket basain tayo. Mga ramid kanto iti maysa nga pang lawag iti daw. Iti verse 22. I like verse 22. Naisurat, kasta ti inaramid ni Noe. Kas naya natop iti amin nga inbilin ti Diyos kenkwana, kasta ti inaramid na. Anyan nga nagpintas akababalin ni Noe. Naisurat, kasta ti inaramid ni Noe. Binasa tayo iti verses 14, 15, 16. Garamit ka ti daw, una po. Iti kayo na kaisedat, una po. Bitunem to, iti ruar kanunag, una po. Kastoy iti katidog na, 145 meters, una po. Kastoy iti kaakaba na, 24 meters, una po. Kastoy iti kang nato na, 15 meters, una po. Ket mga ramid kanto, iti tawa arwangan, taluga kagsal, una po. Ket na isurat, nga amin nga inbilin iti Diyos ken ni Noe, inaramid na. Taapay, gapu kadayjay aparabor. Gapu kadayjay aparabor ni Noe nagbalinaan na lintay. Mabalinlaeng nga naaramid iti versikulo 22. Gapu kadayjay parabor. Ket dayjay nga parabor, inaramid na ni Noe analintay. Mawatan tayo sa gapulaen kadayjay aparat. Anyaman nga ibilin ni Apo Diyos kanyam ken kanyam. Akas di panangibilin na kininuwe. Babalin tayo nga aramiden. Babaen dayjay aparat. Takas ken ni Pablo mabalin tayo ito nga ibaga. Kabailak iti amin. Gapu ken Kristo nga isu iti mamatid sa kanya. Dayjay kakabsat nga daong. Anya dimension na 145 meters long, 24 meters wide, and 15 meters high. Kunada digiti scientist kakabsat, kadaytoy nga dimension with the 3 stories, it can accommodate 70,000
animals. Ta iti tao lang nga simrek ijay ka manong waluda. Ni Noe, ti asawa na. Ni Ham, ni Siyam, kinujapit nga na ni Noe. Kagdasa. Anya pa itinaramig ni Jehovah Jireh. No kitaan tayo. Nga dayjay nga inaramid ni Noe, idi sumrekdan. Umay mo talag si daw di kiti tatawa. Nya dito yun ko na. Umay mo di kiti animal. Manipod di kabakiran. Manipod di taltalon. Di kiti tumatayam. Titangatang sumrekdan mo tayo. Laglagipin nyo kapsat. Right before the flood, ni Apo Diyos nang iteden iti pagilasinan nga adda tinarugit, adda tinadalos, ngan animal pinarsuhan. Kasano? Jay nadalos, sagpipito, 7 by 7. Jay narugit, 2. Mutay jay. Isung idi nga umayin iti agtultuloy iti panagadal tayo iti Biblia. At danto jay panang sina ni Apo Diyos kada dyan nadalos, kin tinarugit. Tapay, ure pa dyan daong, adan day dyan nadalos, adan dyan narugit. Idin adadan idya unag ti daong. Dagjay nga tattaon, linalais da, kinatkatawaan da, maag kung kunada pinino. Malabit uburin da day dyan daong. Tadadan dyan unag. Idin nga umayin ti todo. Laglagipin tayo kapsat, no apay nga it was unreasonable, it was irrational, nga mga ramid ni Noe iti daong. Ngam gapu kaday panagtungpal na kinaapo Diyos, inaramid na. Tapay nga irrational. Ta idi awan ti todo. Pulos awan ti layos. Agaramid ka kidin ti daongay, kawamit iti todo awan ti layos. Iso ka kinakatawan da. Ngam idin nga dadan iti unag ti daong. Imayin ti todo. Linukatan ni Apo Diyos digiti ubog iti unag ti daga. Danong nga agapu di nato. Danong nga agapu iti baba. Ket kakabsat kunana iti Biblia. Nagtudo iti unag iti upat apulong al daw ken rabi. I have never experienced that in my life. Ti katindugan siguro ko dedya ko natin ni nagtudo mutin iti siyam-siyam 40 days and 40 nights. Amin kakabsat, no daytoy kumadjalubong, everything was covered with water. Ket ni Noe, nagyan di unag iti daong. Iti sangagasot 50 nga aldaw. Basahin tayo kabsat iti Genesis 7, versikulo 24. Ket dagiti dandanom nana Yudayda kay nang sawin di mabadan. Iti daga iti sangagasot ket 50 nga aldaw. Theirs was dry. Linukatan ni Apo Diyos yarwangan. Rimwar ni Noe, rimwar di animal. Anyan kakabsat nga dayjay siguro ma-imagine no siya ni Noe. Kung makita kong kabsat, all my environment are of destruction. Ngamdanggan tayo digijay nga panakitulag ni Apo Diyos kini Noe. Pantay iti kapitulo 9 kapsat. Kitaan tayo iti versikulo 1. Ket binindisyonan ti Diyos ni Noe ken digiti anak ng lalaki ket kinunana kadakwada. Nayon kayo ket agadu kayo ken punwen nyo manen ti daga. The same command nga inted na ken ni Adan ken ni Eva. Go and multiply
and replenish the earth. Verse 9, versikulo 9, Kutsiyak adtoy bungayek kada kayo ititulag ko, ken dagiti kapututan nyo asumaruno kada kayo. Versikulo 11, Kutsiyak banutek to ititulag ko kada kayo, dinto mapukawan ti amin alasag kadagiti dandanom iti layos, ket awanton ti matendo alayos amang pukaw iti daga. Nyati kunanan ni Apo Diyos kininoa, immediately after the experience of the flood, kunanan ko, ikarik nga wanton ti mapukaw gapu iti layos. Masapul ang adda di pamanagnag kinlingted ni Apo Diyos di pamanagnag kakabsat. Versikulo 12 ken 13, basaan tayo. Ket ti Diyos ket kinuna ti Diyos daytoy isu ti pagilisinan iti tulag nga aramid. Siya ken da kayo ken amin ang nagbiag a parswa nga adda kada kayo dagiti kapututan nga ag nanayon. Ti bullalayaw in kabil ko iti ulag, ket isunto iti pagilasinan iti maysa nga tulag, kanyak ken ti daga. Nakakita kang ti bullalayaw? Yes. Nakakita kong ti bullalayaw? Yes. Kaano iti pan nakakita tayo ti bullalayaw? No adda iti tudo wenno arbis. Ket intun no umayen ije tangatang deja bullalayaw. We are reminded deje kari ni Apo Diyos. Jehovah Jireh. Tunggal adda iti tudo. Adda je bullalayaw. Inkari ni Apo Diyos. Ni Apo Diyos kakabsat. Anyan nga Diyos anak nuan iti ayat. Makita tayo kuma. Nga iti leksyon tayo kakabsat, gapu iti kinadakes iti tao. Kano kasang kinadakes na? Amin nga day iti panunot ti puso na. Binig a kinadakes. No binig a kinadakes kabsat, awan pulos iti nasayaat. When you compare, the heart is like black. Sila kumad to'y Amerikana kabsat. You compare, the heart is black. All black. Mikadwa. Nakita tayo teleksyon tayo kakabsat. Nga niya, ni Noah, nakasarak iti parabo. Isu nga nagbalin ang nalintay, ket nakipagpag na iti Diyos. Ni Apo Diyos nangited iti instructions ken ni Noah. No kasano iti panangaramid na ije daon, ket babaen kadayjay kinamagtungpal ni Noe, sinurot na akas inbaga ni Apo Diyos. When imay dayjay layos, dinadael na iti amin laksid kadagijay at dadya unag iti daw. Ngem ni Apo Diyos, kayat namanen nagtultuloy iti tao. Inbaga na, go and multiply. Inted ni Apo Diyos dadya karina, may sabulalaya. When I look at the rainbow, I remember the flood. But I remember at the Diyos nga naayam. Dahil Diyos nga Jehovah Jireh nga mangited iti sumbat kadagiti amin no paraparikot tayo. Dayawan tayo ni Apo Diyos. Agkararan tayo. Maminsan pa'y ama kahit ni Tagyaman.
when uray pay no iti tao ket nagbasol ket sinubran iti basol na. Anyan ta ayat mo ket kang kanayon nga isu iti mangturo. Dayjay nga palaki sa lakan. Inaramid mo Diyos ni Noe nga maysa maanak mo nga agtungpal kang kaputa na sarap na iti pa. Tulungan na kami met Ama nga kasjay kuma iti maaramid ti panagbiag. Tulungan na kami nga babae ka rin sa parang. Mabalin mi nga tungpalin iti amin nga ibagam nga ramidin. Tulungan na kami nga babae ka rin nga parang. Baling kami nga nananay. Baling kami nga nalintay. Katragsakan mi akas kining iti makipagpagnatin. Bendisyon na mo Diyos iti ayten mi nga kapsakan. Maminsan pa'y dawatek Ama. Nga bilang adda kadako. Iti madamapay laeng nga naidalit iti katre gabo iti sakit ng Diyos. Pang-asim sagidem isuda babanti man nakabaling ni Ima. Agasam suda. Ket no adda dikiti kakabsat nga gapu iti saem ni patay ket nagpasila. Dila mabalin o Diyos nga babanti Santo nga Espiritu ket liwliwan mo. Da kaming anak mo Ama ket kayat mi iti agyaman kanya. Agyaman kami kaday kamayat mo. Agyaman kami kapukaday ka maparabo. Tulungan na kami o Diyos. Ket babaen kadi iti panang bendisyon mo kada kami. Agbalin kami nga nagasat na bendisyonan pasko mo. Pakawanen na kami Ama no nyaman di kiti nakurangan ni. Dagito iti dinawat ni ti kay kariyan tinaganan ko ni Jesus. Amen. Kinamin. Hingga naman ng kapsat no may na Sabado, kayat ni iti agyaman. Niya po Diyos, di mang bendisyon kada kayo kapsat. Happy Sabbath.